bersama dengan tim yang telah mengizinkan saya untuk melayani di Vesper ini. And the theme for having me to deliver the message of God is Vesper time. Dan terima kasih atas 2 lagu pujian berturut-turut yang telah disampaikan. And thank you for the 2 messaging songs. Dan juga terima kasih atas kesaksian yang luar biasa pada malam ini. And we would like to thank you for the great, wonderful witness. Tapi ada satu pertanyaan tadi yang ditanya namun menggelitik hati saya. There's one question that tickled me. Ketika ditanya, siapakah di sini misionaris? And when the question was asked, who are among us are missionaries? Dan hanya sedikit yang mengangkat tangan. And only few raised their hands. Kalau saya sekarang tanya, siapa di sini misionaris? And Boleh Anda umpamanya? if I ask them tonight, who are missionaries here? Sedikit. Just a few. Semua kita adalah misionaris. Indeed, we are all missionaries. Itu harus diingat. And we must remember that in our own selves. Jadi misionaris bukan hanya sekedar mengikuti training di kampus 1000 Missionaries Movement. Becoming missionaries are not only joining a training, tetapi semua umat Tuhan adalah seorang misionaris. and all God's people are missionaries. Dan itulah harapan Allah kepada umat-umat Tuhan. And that's what God hopes among us, in us. Ada yang ingat judul khotbah saya yang pertama, sebab ini baru kedua kali saya khotbah di Tunai. Does anyone remember my sermon before? This is my second time to preach here. Ketika khotbah pertama tetap juga Dr. Tobing yang terjemahkan saya. Yeah, during my first time delivering message, Saya pikir Mr. Tobing is the translator. Pak Tobing ini bukan kebetulan tapi kebenaran. Ketika sudah diundang 2 minggu yang lalu, saya pikir siapa yang akan terjemahkan. When I was invited 2 weeks ago, I was just thinking who will translate my sermon. Lalu saya berpikir mungkin Dr. Tobing. And I was thinking maybe Mr. Tobing. Dan benar. And indeed it's true. Jadi kembali kepada pertanyaan, siapa yang ingat judul khotbah? And back to my question, who remembers my sermon? Satu orang wanita, seorang pria boleh datang ke depan, saya akan berikan buku amanat kepada orang muda. Okay, one boy, one girl, and if you can tell me the topic of my sermon, I'm going to give you this book, Message to Young People in Indonesia. Sudah boleh datang ke depan? Does anyone knows my topic? Sambil sudah datang ke depan, amanat kepada orang muda adalah bacaan roh nubuat gereja Masehi dari ke-7 untuk tahun 2016. While you walking here, I would like to tell you that this book, Message to Young People, is a book that's going to be read by young people during the year of 2016. Boleh maju ke depan, seorang pria dan seorang wanita. Okay, one from the lady, one from the guy side. Tidak ada yang ingat. Nobody remember the topic of my sermon? Tahun lalu ya, tahun lalu. This was last year. Karena masih banyak tentunya di sini mahasiswa. And I understand that there's a lot of you who were here last year. Apakah hadiah ini harus kembali ke sponsor? Do you think that this book will just return to me and I'm going to bring back home? Ada yang mencoba, boleh maju. Does anyone wants to try? Kalau saudara lupa inti judulnya, tapi saudara boleh mengingat inti pembahasan itu. Maybe you forgot the topic, but you may get the summary of the sermon. Oke, yang lain supaya sekali bertanya. Okay, another one from the guy side. Kalau tidak ada pria, wanita juga. Okay, if there's no one from the boys side, maybe another one from the girls side. Oke, kalau tidak ada, ingat judulnya? Apa judulnya? Meraih kemenangan ya. Tahun lalu, 4
Tobing ingat ya? Karena stres menerjemahkan kita. Oke. Waktu itu Pak Huta Barat juga minta bahannya melalui tim. Pak Huta Barat ingat? Nah, ini kenapa saya tanyakan sering, karena dalam khotbah saya sering sekali saya tanyakan pertanyaan yang sama. Karena sering orang hanya mendengar cerita tetapi tidak mengingat khotbah. Tahun lalu judulnya adalah Sahabat Sejati. Ada yang sudah ingat sekarang? Tetapi karena dia sudah hadir, tetap saya berikan ya. Boleh? Ini buat Pak Tobing. Karena kenapa saya berikan buat Pak Tobing? Karena nanti ada di slide itu pembahasan saya ambil dari bab 1 dan bab 3. The sermon this evening is going to be taken from this book, from chapter 1 and 3. Lalu di bawah kutipan itu saya buat akom. And when Pastor Sri Rongo gave me the material, he wrote the word AKOM. Lalu Dr. Tobing SMS, apa itu akom? Apa buku aslinya? So I texted Pastor Sri Rongo and asked, what is AKOM stands for? Ini bukunya. And so this is the book. Thank you. Baik, terima kasih. Kita lanjutkan ke pelajaran ini. Meraih kemenangan. To reach victory. Jadi pasal 12 ayat 2 sampai 3. Genesis 12 verse 2 and 3. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. I'll be reading from the New International Version, Genesis 12, 2 and 3. I will give you my descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. And through you, I will bless all the nations. Ini adalah cita-cita Allah untuk umatnya. These are the aims of God on His people. Allah ingin kita menjadi orang yang besar. God wants us to be a great people, orang yang termasyhur, a famous person. Dan bahkan dia berjanji akan memberkati kita. And God promised that He's going to bless us. Dan bahkan dia katakan engkau akan menjadi berkat kepada semua bangsa. And God said that you will become a blessing to all nations. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, my beloved brothers and sisters, hampir semua kita yang hadir ini adalah student. Most of us who are present here are students. Saya ingin tampilkan slide. I would like to show this picture. Saya nggak pernah berpikir makan kerupuk itu jadi perlombaan. I never think of eating kerupuk as one of a game. Saya juga nggak pernah berpikir makan kerupuk itu jadi perlombaan untuk orang dewasa. And I never think that this kind of game is for adults too. Di sekolah kita harus berlomba. In school, we have to have a game. Bertinju juga sudah menjadi perlombaan. Boxing is a game too. Dan bahkan untuk menjadi cantik juga harus berlomba. And to become beautiful, you need to make yourself in a game. Tidak ada Miss Universe yang tidak cantik. There are no Miss Universe that are not beautiful. Badminton juga harus berlomba. And when you play badminton, it's also a game. Main sepak bola juga harus berlomba.
Playing soccer is a game. Berlomba dan berjuang untuk menjadi yang terbaik. And you play and you decided that you want to become a Dan winner. sesungguhnya hidup ini adalah pertandingan. And even when we talk about life, it's a race. Dan pertandingan kita adalah untuk menjadi berkat. And our race is that we have to become a winner. Walaupun mungkin saudara memiliki segudang impian. And perhaps you have a lot of dreams in your life. Dari buku Amanat Orang Muda halaman 23. And from the book of Message to Young People, page 21, English version. Allah mau agar pemuda menjadi pemikir yang rajin, dipersiapkan bertindak dalam pekerjaannya dan sanggup memikul tanggung jawab. Allah memanggil pemuda yang berhati murni, kuat dan berani, berketetapan berjuang dengan gagah dalam pergumulan, agar mereka memuliakan Allah dan menjadi berkat kepada manusia. It says here, God wants the youth to become men of earnest mind, to be prepared for action in His noble work, and fitted to bear responsibilities. God calls for young men with hearts uncorrupted, strong and brave, and determined to fight manfully in the struggle before them, that they may glorify God and bless humanity. Apapun cita-cita kita, apapun mimpi kita, apapun impian kita, Whatever are your aims of life, whatever are the dreams of your life, ingat kita harus menjadi berkat. Amin. remember that we have to become a blessing. Apakah nantinya Allah akan mempercayakan saudara jabatan di sebuah perusahaan atau bahkan di organisasi? Ingat, kita akan menjadi berkat. Whether God is going to trusted you with a position in your company, remember that we have to become a blessing for others. Dan bahkan mungkin saudara menyelesaikan kuliah saudara di UNA ini, And even if you will finish your study from UNAI, saudara harus menjadi berkat. you have to become a blessing. Hidup kita seperti perlombaan. Our life is just kind of like a Perlombaan game. itu berbeda dengan undian. And it's different when we talk about lottery. Undian faktor penentunya hanyalah keberuntungan, When we talk about lottery, luck is on the part. tidak memerlukan perjuangan. And it doesn't need any struggle. Sedangkan perlombaan butuh perjuangan. But when we talk about race, when we talk about game, we talk about struggle. Dari mulai start hingga garis akhir. Starting from the starting point up to the finishing line. Jangan pernah menyerah. Never surrender. Tekun kekuatan untuk bertahan. You must be very careful and you must have a power Kita energy. bukanlah anak ayam yang mainannya di bawah, And we are not like chicks who are playing on the ground. di tanah. In the ground, Tapi kita ini adalah Raja Waling yang mainnya di atas. but we are eagle that plays up in the sky. Di atas panen. Up in the sky, in the top of the storm. Saudara yang dikasih oleh Tuhan, My beloved brothers and sisters, di buku yang sama, halaman 41, Allah berfirman, in the same book, hai para pemuda terkasih, apakah cita-cita dan tujuan hidup Anda? Apakah Anda ingin menempuh pendidikan agar mendapat nama dan kedudukan di dunia? Setiap orang dapat membuat tujuan. Tinggikan cita-cita Anda dan jangan takut menderita untuk meraih status. Message to Young People, page 36. Dear youth, what is the aim and purpose of your life? Are you ambitious for education that you may have a name and position in the world? Everyone can make aim in their life. Aim high and spare no pains to reach the standards. Ini kutipan dari hamba Tuhan ini mengajak orang-orang muda untuk menjadi yang terbaik. God's word from the Spirit of Purpose is telling or asking young people to become the best. Tentunya saudara pernah mendengar sebutan ini. Perhaps you may have heard about this statement. Wanita pertama yang menyelesaikan pendidikannya di universitas. The first lady who finished education from the university, Wanita yang buta, maksud saya. she's a blind girl, a blind woman. Ketika dia ditanya apa yang lebih buruk daripada orang yang dilahirkan dalam keadaan buta, And when she was asked, what is the worst than a person who are born blind? dia menjawab orang yang dapat melihat tetapi tidak memiliki visi. And she said,
people with sight but do not have vision. Kita ada di sini tujuannya adalah untuk menjadi apa? Berkat. What are our purpose to be here? It's because that we need to become blessed. Cita-cita Allah bagi anak-anaknya adalah lebih tinggi daripada pencapaian tertinggi yang pernah dipikirkan manusia. Kesalehan, kesempurnaan dengan tabiat Allah adalah tujuan untuk dicapai. Message to young people, page 40 says, higher than the highest human thought can reach is God's ideal for His children. Godliness, godlikeness is the goal to be reached. Di paragraf sebelumnya Allah telah bertanya kepada orang-orang muda, apa cita-citamu? In the previous paragraph, God is asking, what are your aim? Dan bahkan Tuhan berkata, engkau harus membuat tujuan yang besar. And even God said that you must have a great aim. Tetapi ingat, tujuan kita tidak hanya sekedar gelar. And remember that our aim is not only the degree. Tujuan kita bukan hanya sekedar uang. And it's not only talking about money. Tujuan kita bukan hanya sekedar kepopuleran. And it's not about popularity. Tapi tujuan kita lebih tinggi dari itu. But it's higher than that. Dan bahkan dikatakan lebih tinggi daripada apa yang pernah manusia pikirkan. And even said that it's higher than what man ever thought. Yaitu kesalehan. That is godliness. Oleh sebab itu diharapkan orang-orang muda menjadi orang-orang muda yang saleh. And that is why young people, you must be like God. Sebab orang yang paling miskin bukanlah orang yang tidak memiliki uang, tetapi mereka yang tidak memiliki impian. Because the poorest people in the world is not that they do not have money, but they do not have a dream. Namun ketika kita sekarang sedang mencapai impian kita, and when we are about to reach our dream, cita-cita kita di dunia ini, our aim in life in this world, berjalan bersama dengan cita-cita agung kepada kita, walking along with a great aim, menjadi berkat kepada orang lain, becomes blessing to others, menjadi orang-orang yang saleh, becomes a pure people. Kita harus berjuang terhadap cita-cita kita sebagai seorang manusia yang telah diberkati Allah. We must struggle ourselves in our life that we are being blessed by God. Orang yang berhasil mewujudkan impiannya adalah orang yang dapat menyelesaikan impiannya dengan tindakan. A success people, a success person is a person that could move along with their aims and action. Seseorang yang memiliki segudang impian namun tidak melakukan tindakan untuk mencapainya adalah sama dengan seorang pemburu yang lengkap dengan senjatanya namun tidak berani menembak. It's here said that a person with a lot of dreams but never wants to act is like a hunter with his gun but never tried to shoot. Ini pernyataan dari William Carey. This is said by William Carey. Impikanlah perkara-perkara yang besar dari Allah dan lakukanlah perkara-perkara besar bagi Allah. Dream about big things about God and act great things for God. Seringkali kita bermimpi besar tapi berbuat kecil. Many times we dream great but we act little. Malam ini saya ingin saudara berbuat yang besar. Tonight I would like you to act. Dan malam ini kita harus memulai berbuat yang besar sehingga kita mencapai yang lebih besar. Tonight I would like you to act greatly so that we can achieve greatly. Yang pertama yang saudara harus lakukan adalah the first thing that you need to do is memiliki iman akan janji Allah. To have faith in the promise of God. Kalau sudah baca dalam Roma pasal 4 ayat 18 sampai 22. We can read that in Rome 4 verse 18 to 20. Sebagian dari ayat ini saya akan coba baca. Di ayat 18 dikatakan sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, namun Abraham berharap juga dan percaya bahwa ia akan menjadi bapa banyak bangsa menurut yang telah difirmankan. Demikianlah banyaknya nanti keturunan. I'll read verse 18. Abraham believed and hoped,
even when there was no reason for hoping, and so became the father of nations. Yang Just saya, as the scripture says, your descendants will be as many as the stars. yang saya ingin tekankan di ayat 19. What I would like to stress is in verse 19. Imannya tidak menjadi lemah walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sudah sangat lemah. It says here, his faith did not weaken when he thought of his body. Karena usianya telah kira-kira 100 tahun dan bahwa rahim Sarah telah tertutup. His age is about 120, and Sarah could not have children. Ya 20, Tuhan berfirman. In verse 20. Tetapi terhadap janji Allah ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan, malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah. It says here, his faith did not leave him, and he did not doubt God's promise. His faith filled him with power, and he gave praise to God. Saya ingin memberikan kesaksian kepada teman-teman mahasiswa. I would like to share a witness to you, fellow students. Ketika saya mengambil jurusan teologi di perguruan tinggi Advent di Pematang Siantar, When I took my theologian course in Pematang Siantar, saya punya orang tua belum Advent. my parents are not Seventh-day Adventist. Lalu mereka ingin saya mengambil jurusan ekonomi. And they wanted me to take economics. Tetapi hati saya ingin jadi seorang pendeta. But in my heart, I want to become a preacher. Ketika saya sampaikan itu kepada orang tua, When I told my parents about it, dia bilang sama saya, kalau kamu mau pendeta, silakan berangkat, tapi hanya saya berikan uang 500.000 rupiah. my parents said that if you want to become a pastor, you may go to study, but I'm going to give you only 500,000 rupees. Saya hanya bawa uang 500 rupiah untuk uang ospek. I only bring about 500,000 rupiah for just the orientation program. Pada waktu itu uang sekolah sudah hampir 4 juta. And during that time, tuition are about 4 million. Sebelum saya berangkat, saya sampaikan kepada bapak saya. Before I leave, I told my father, 2 janji saya. I have 2 promises. Janji yang pertama, My first promise, cukup bapak berikan uang 500.000 ini untuk 2 tahun. I said that 500,000 is enough for 2 years. Tetapi kalau sudah 2 tahun, But if after 2 years, saya masih tetap bisa kuliah, if I still can study, bapak harus lanjutkan perkuliahan saya sampai 4 tahun. and you must support me to finish my study. Tuhan pasti berikan uang tambahan untuk 500.000 rupiah itu. I know that God is going to add my money. Janji yang kedua, My second promise, kalau saya punya IP di bawah 3,5, saya akan berhenti. if my GPA is under 3.5, I'm going to stop studying. 2 ini sesuatu yang membutuhkan iman. These 2 promises needed faith. Ketika saya masuk, When I entered school, bendahara sulit menerima. it's difficult for me to enroll. Itu pertama sekali saya mendoakan bendahara di sekolah. And that was my first time to pray for the treasurer of that school. Waktu itu almarhum pendeta SH Simbol. During that time is the late Pastor S. Simbolo. Saya bilang, pendeta, saya akan berdoa kepada Bapak supaya mau memberikan saya izin kuliah. I told him that I'm going to pray for you, and so that you will allow me to enroll. Dia nggak bilang apa-apa, sebelum dia jawab saya sudah berdoa. When he wanted to say something, I prayed first for him, Dan saya berdoa. and I prayed. Saudara tahu, And you know, semester pertama saya kerja, jaga malam. and during my first semester, I worked as a night watch, Jaga study untuk SMA dan SMP. and I become somebody who take care for the students in during study period. Di semester kedua, And during the second semester, itu tahun 96, and that was in the year of 1996, seseorang mengirimkan
uang ke Pematang Siantar Someone sent money to Pematang Siantar di PT AS in PT ASN, dan ditujukan kepada saya. and it was addressed to me. Sampai sekarang saya tidak tahu siapa yang mengirim. And up to this time, I do not know who sent that money. Ketika saya tanya bapak saya, apakah bapak ada kirim uang? And when I asked my father if he sent me money, Dia bilang tidak ada. and he said no, Sebab dia bilang kita kan sudah berjanji 2 tahun. because we made our promise, you will study for the first 2 years. Sebab mereka bukan seorang Advent. And because my parents are not Seventh-day Adventists. Akhirnya saya melanjutkan perkuliahan. And I continued my study. Lalu setelah itu saya mendapat scholarship dari sekolah. And during that time, I received a scholarship from school. Dan scholarship itu hanya diberikan kepada mahasiswa yang 3,5 ke atas. And that scholarship was given to students with GPA above 3.5. Dan scholarship itu datang dari Filipina, ada program dari divisi. And that scholarship comes from the Philippines, from the division. Itu sudah tahun 97. And that was in Dan 1997. pada waktu itu dikirimkan, dolar itu masih 3.000. And during that time, the exchange rate is about $1 is to 3,000 rupiah. Dan diberikan uang untuk 1 semester. And the scholarship is enough for 1 semester. Tetapi uang ini tidak cair-cair sampai tahun 98. But then this money is not in reality until in 1998. Tetapi sudah diberikan nominal US dollar. But the money was given and it's be given in dollar. Akhirnya di tahun 99, And in 1999, yang semestinya hanya untuk 1 semester, and that money is good for 1 semester, bisa sampai 2 tahun. and that money pays about for 2 years. Doa saya untuk ayah saya selesai nomor 1. My prayer to my father is done for the first promise. Dan kemudian yang kedua saya harus berjuang sampai 8 semester. And then I have to struggle for 8 semesters. Saudara, tidak ada saya pernah mengajar papa, ibu saya, adik-adik saya tentang Alkitab. I never teach my parents, my brothers and sisters about the Bible. Tapi ketika ini saya saksikan kembali kepada mereka. And when I witness my experience to them, Singkat cerita, semua mereka dibaptis. to make this long story short, all of them were baptized. Amin. Amen. Iman. Faith. Ellen White berkata dalam Testimonies 7 halaman 211. Mrs. White says in Testimonies, volume 7, page 211, Kebutuhan iman yang sungguh-sungguh kepada Allah untuk membuat visi masa depan menjadi kenyataan. our greatest need in faith in God to make the aim of our future become reality. Saudara yang dikasih oleh Tuhan, My beloved brothers and sisters, pun cita-cita saudara, whatever our aims of your life, saudara membutuhkan iman. you need faith. Tidak cukup uang, Money is not enough. tidak cukup kecerdasan saudara, Intellectual is not enough. tapi saudara harus memiliki iman. But you must have faith. Banyak orang yang punya uang tapi gagal, But a lot of people who has a lot of money but they fail in life. dan banyak orang yang cerdas tapi tidak sukses. And there's a lot of people who are with high intelligence but never win success. Sudah tahu? Saya lanjutkan kepada cerita saya dengan papa saya. I would like to continue my story about me and my father. Setelah mereka melihat dan mereka dibaptis, After they see my success and they were baptized, 1,5 tahun saya jadi gembala. for 1.5 years I became a church pastor. Kemudian saya mengambil keputusan untuk mengambil program S2 di UNAI untuk yang pertama. Then I decided myself that I would like to continue my study to the graduate program. Waktu itu bersama dengan Pastor Gary. And during that time I was together with Pastor Gary Takaria. Bapak dan ibu saya katakan, My parents said, sekarang kami akan bayar uang kuliah. this time we will pay your school fee. Amin. Yang kedua, Second one, 1 Korintus pasal 16 ayat 13.
1 Corinthians 16 verse 13. Berjaga-jagalah, berdirilah dengan teguh dalam iman, bersikaplah sebagai laki-laki dan tetap kuat. It says here, be alert, stand firm in faith, be brave, be strong. Ketika saudara menjadi seorang mahasiswa, When you are becoming students this time, dan bahkan para orang tua yang hadir, and even among parents who are dalam here, perjalanan hidup kita ini ada banyak tantangan. in the path of our life, we must face a lot of struggles, challenges. Kita harus bekerja sungguh-sungguh, We must work faithfully. seperti laki-laki, Like a man, berdiri teguh. we must stand firm. Bahkan lebih lanjut dalam 1 Korintus pasal 9 ayat 6 sampai 27, 26 maksudnya. Dikatakan, sebab itu aku tidak berlari tanpa tujuan, dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul, tetapi aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya, supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri tolak. It says here, 1 Corinthians 9 verse 26 and 27, that is why I run straight for the finish line. That is why I'm like a boxer who does not waste his punches. I harden my body with blows and bring it under complete control to keep myself from being disqualified after having called others to the contest. Yang jurusan teologi boleh melambaikan tangan. For theologian students, can you raise your hands? Sesungguhnya ayat ini ditujukan kepada pelayan. These verses is addressed to servant. Tapi seperti pertanyaan tadi, sesungguhnya semua kita adalah pelayan. But indeed that all of us in this room are servants. Kita harus melatih tubuhku seutuhnya. We must practice ourselves faithfully. Ketika kita menjadi pelayan, kita harus melatih tubuh. When we become a servant of God, we have to practice it in our life. Ketika saudara mungkin untuk bekerja di perusahaan, saudara juga harus melatih hidup saudara. And when you work in your own company later on, you also must practice your life. Dan bahkan menguasainya. And you have to control it. Sesudah kita bekerja dengan sungguh-sungguh dalam Tuhan, maka yang ketiga adalah mengikut Tuhan dalam kekudusan. And after we work faithfully with God, the third one is that we have to follow God in His holiness. Cuplikan dari Ibrani pasal 12 ayat 14 berkata, tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. It says here, because no one will see the Lord without holiness. Terkadang kenapa berkat itu tidak kita terima? Why sometimes we never receive the blessings of God? Oleh karena kita nggak layak menerima. Because we are not worthy of receiving Kenapa the kita blessing. tidak menjadi pemenang? Why do we not become a winner? Oleh karena kita tidak menguduskan hidup kita. Because we did not sacrifice, we not make ourselves holy. Kita tidak membuat diri kita spesial. We do not make ourselves very special. Kita tidak membuat diri kita berbeda. We do not make ourselves different. Dan kita membuat hidup kita hanya biasa-biasa saja. We just make our life as usual. Kalau dalam bahasa asli Alkitab, kudus itu kados, itu spesial, istimewa, dikhususkan. And when we talk about the word holy, it means that we are special, we are becoming holy, we are being set to become holy. Kembali buku Amanat Orang Muda berkata, halaman 49. Ada beberapa orang Buddha yang memiliki kepintaran tertentu. Ingat ini, yang diakui dan dikagumi teman-teman mereka. Akan tetapi kemampuan mereka tidak dikuduskan, tidak dikuatkan dan diteguhkan oleh anugerah. Maka Allah tidak dapat menggunakannya demi keuntungan manusia dan kemuliaan namanya. Message to young people, page 43. There are youth who have a certain kind of cleverness, which is acknowledged and admired by their associates, but their ability is not sanctified. It is not strengthened and solidified by the graces and trials of experience, and God cannot use it to benefit humanity and glorify His name. Kalau saudara ingat tadi ayat yang pertama di dalam buku Kejadian pasal 12 ayat 2 sampai 3. If you remember the first word of God from Genesis 12 verse 2 and 3, Janji Allah, aku akan membuat engkau menjadi orang yang termasyhur, God promised that He's going to make you a very famous bangsa person, yang besar, a great nation, akan memberkati engkau,
and going to bless you. Dan bahkan engkau akan menjadi berkat kepada orang And you lain. will become blessing to others. Itu tidak akan tiba kepada kita That will not reach us bila mana kita tidak mengkuduskan diri kita. if we do not make ourselves holy. Bahagian yang keempat, The fourth one, yang hari ini kita harus lakukan, what we must do today, menghadapi tantangan bersama dengan Tuhan. faces challenges with God. Roma pasal 8 ayat 28. Rome 8 verse 28, Tuhan berfirman God says, bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi. He says here, we know that in all things God works for good with those who love Him. Allah yang bekerja. God is the one who's going to work. Kutipan selanjutnya dikatakan, akan tetapi kita harus menghadapi sebuah rintangan yang diletakkan di jalan kita, serta menaklukkan satu persatu. Jika kita menaklukkan kesukaran pertama, maka akan lebih kuat mengalahkan berikutnya. Dan pada setiap upaya akan lebih mampu untuk membuat kemajuan. Dengan memandang kepada Yesus, kita akan dapat menjadi pemenang. Message to young people, page 46. But we must meet all obstacles placed in our way and overcome them one at a time. If we overcome the first difficulty, we shall be stronger to meet the next, and at every effort will become better able to make advancement. By looking to Jesus, we may be overcomers. Untuk menjadi bangsa yang besar, To become a great nation, untuk menjadi orang-orang yang diberkati Allah, to become a blessed people, orang-orang yang termasyur. a famous people, Dikatakan harus memandang kepada Yesus, it says that we must see God. dan kita mampu mengalahkan satu persatu tantangan yang ada di depan kita. And we can overcome every struggles in front of us. Yang berikutnya, The next one. apa yang kita harus buat supaya kita menjadi orang-orang yang diberkati oleh Allah? What should we do to become a blessed people? Menemukan dan fokus akan tujuan hidup ini. It says that we must find and focus on our aims of life. Ketika saya wisuda di Siantar, When I graduated in Pematang Siantar, di S1, my undergrad, saya pikir kisah yang sama mungkin pernah terjadi. and I think the same experience happened also here. Lalu ketika seorang mahasiswa yang sudah hampir 8 tahun baru wisuda, And for students who almost 8 years spending their time in undergrad, berjalan ingin menerima menerima toga. walking along the aisle to receive your toga, your diploma, Ya, diploma. Lalu pada waktu itu orang berseru and during that time people are going to say something karena namanya sudah disebut dengan MA. because those students who finish their studies 8 years is going to be called MA, Mahasiswa abadi. becomes a mahasiswa abadi. Pernah juga barangkali diurai seperti itu. Maybe in UK also there are some students who experience that kind of things. Ingat orang-orang muda. Remember my young people. Ketika orang tua mengirim Anda ke Unai, When your parents send you here to Unai, saudara harus fokus terhadap tujuan. you must focus on the aim of your life. Ketika saya telah menjadi seorang pendeta, When I become a pastor, saya harus fokus terhadap tujuan hidup saya. I should focus on the aim of my life. Kira-kira Pastor Huta Barat masih cocok tidak saya berangan-angan memiliki perpuluhan 1 miliar 1 bulan? Pastor Barat, can I try to imagine to dream my life to have my tithe about 1 billion rupiah a month? Saya pikir tidak. I don't think so. Karena saya seorang pendeta. Because I'm just a pastor. Fokus. But we must focus with our life. Ini ada pengalaman beberapa tokoh terkenal di dunia.
These are the experiences of several famous people in this world. Michelangelo, Michelangelo. di usia 66 tahun dia ditunjuk sebagai arsitek gereja Santo Petrus Roma. He was 66 years old when he was asked to become the architect of the Saint Peter Church in Dan Rome. bahkan yang menyelesaikan lukisan terkenal The Last Judgment. And even he finished the famous painting of the Last Judgment. Dia fokus sebagai seorang pelukis. He focused himself as a painter. Dia fokus sebagai seorang arsitek. He focused himself as an architect. Dan bahkan gereja Santo Petrus ini menjadi salah satu gereja yang luar biasa. And this church, Saint Peter Church, becomes the very famous church. Karyanya menjadi khotbah saya hari ini. Karyanya. His masterpiece becomes my sermon tonight. William Gladstone William Gladstone. menjadi Perdana Menteri Inggris untuk keempat kalinya pada usia 83 tahun. He becomes the Prime Minister of England for the fourth time at the age of 83 years old. Dia fokus bekerja dan akhirnya 83 tahun pun masih dipakai. He focused himself in his work, and even at the age of 83, he still became the Prime Minister. Kenapa? Why? Sebab dia fokus Because he focused dan dia himself. bisa menjadi berkat And he becomes a blessing di Inggris. in England. Commodore Vanderbilt Commodore Vanderbilt. menambah hartanya pada usia 70 sampai 83 tahun itu 100 juta US dollar. He added his wealth when he was 70 and 80 years old for another $100 billion. Kasih itu orang saya kalkulator pendeta nggak bisa terjemahkan sehingga tidak bisa buat rupiahnya. I cannot use my calculator to change this one to rupiah. Nah mungkin jurusan accounting yang bisa cepat hafal. And I think with students from the Tapi ini luar biasa kalau ini luar biasa. this is something that is Yang very saya garis bawahi ya fokus bekerja dan bekerja. What I would like to underline is that you must focus yourself. You have to work and work and work. Akhirnya di usia 83 tahun And at the age of 83, dia masih sukses. he is still a successful Dia person. masih berkarya. He still do his work. Dia bisa menjadi berkat kepada orang lain. And he becomes blessing to others. Berkat kepada anak-anaknya. Blessings to his Berkat children. kepada anggota keluarga. And blessings to his Immanuel family. Kant Immanuel Kant. menulis buku Antropologi, He wrote the book Anthropology kemudian Metaphysics of Ethics and Metaphysics of Ethics di usia 74 tahun. at the age of 74 years old. Kalau di Indonesia biasanya kalau 65 tahun, udahlah udah cukup lah. In Indonesia, maybe some people when they are at the age of 65, they say that's enough. Bahkan ngajar sekolah sahabat di gereja juga sudah yang muda saja. And even in church, when they were asked to discuss the Sabbath school, they said, okay, just give it to the younger people. Orang muda, My young friends, Albrecht, berapa usia? how old are you? 18 tahun. 18 years old, 18. Kau bisa buat puluhan tahun ke depan. For many years in front of you, Masih panjang perjalanan ini. your way of life, your travel, your road is still long. Amin. Tapi fokus. But you must focus yourself. Thomas Alva Edison Thomas Alva Edison, memberikan penemuan-penemuan terbaiknya pada usia 70 sampai 80 tahun. he gives his greatest investor at the age of 70 to 80 years old. Dia fokus dan fokus akhirnya ini lampu juga. He focused on his invention and he was successful. Kalau tidak malam ini kita nggak bisa dapat dia. If not because of Thomas Alva Edison, we cannot have Dia life. menjadi berkat. He becomes blessing. Berkat yang dimaksud bukan hanya sekedar memberikan uang, When we talk about blessing, it's not only like giving money, tetapi hidupnya akan mempengaruhi orang lain kepada kebaikan. but his life will influence people toward good things. Mungkin para mahasiswa yang suka bola, mungkin para dosen. To some students or maybe teachers who likes soccer, Ini mobilnya David Beckham. this is the car of David Beckham.
Sudah tahu berapa gajinya satu bulan, satu hari? You know what is his salary in a day? Walaupun Cristiano Ronaldo dan Messi menjadi pemain terbaik beberapa tahun terakhir, tapi bukan mereka pemain bola terkaya. Even though Cristiano Ronaldo or Lionel Messi is the famous soccer player today, but they are not the richest. Tetapi David Beckham, But it's David Beckham. gajinya sekitar 1,462. His salary is about 1.5 billion a day. Satu hari. One day. Pastor Faulkner, Pastor Silton. hanya ini saja dibaptis jadi anggota gereja Advent di Kon, Jawa Barat. If you can baptize this person to become Adventist, Berapa puluhannya? what is his tithe? Ini satu hari. Ah, Kalau 350 hari, This is his one day salary. If it's 1 year, about 360 days, mungkin sudah bisa berdiri 5 conference. maybe there will be about 5 conferences to be established. Dan luar biasanya ini David Beckham. And this David Beckham is, Yang saya bahas bukan uangnya, what I'm going to discuss with you, to explain to you, is not the money. tetapi ketika dia di LA Galaxy When he played in LA Galaxy di Amerika, in America, 1 tahun dia punya pendapatan diberikan kepada pelayanan masyarakat. his 1 year salary pay, it was given toward community services. Dia menjadi berkat. He is looking for blessing. Atau saudara menjadi seorang Bill Gates, Or you know about Bill Gates, orang terkaya di tahun 2015. the richest person in 2015, Tapi dia bukan juga langsung kaya seperti durian jatuh. and he's not rich in a time, Tapi dia fokus naik turun. but he focused himself. Sometimes he's up, sometimes he's down. Sehingga banyak condition yang dia dirikan untuk menjadi pelayanan kepada orang-orang yang menderita. He established a lot of foundations to serve suffering people. Moses, Menjadi pemimpin di usia 40 tahun. he becomes leader at the age of 40 years old. Dia harus tinggalkan tahta Firaun. He should leave the throne of Pharaoh. Sesungguhnya Firaun berikutnya adalah Musa. Indeed, the next Pharaoh is Moses, Tapi dia datang kepada panggilan Allah. but he comes to the calling of God, Menjadi berkat. becomes blessed. John Wesley, John Wesley, pengkhotbah terpopuler hingga usia 83 tahun. he is the famous preacher at the age of 83 years old. Coba bayangkan, kalau 83 tahun masih ber-KKR dari satu tempat ke tempat yang lain. Just imagine at the age of 83 years old, he still conducted a crusade from one place to another place. Saya berharap ada juga orang seperti orang ini. I also hoping that there's somebody who becomes like this person. Para pendeta-pendeta maksud saya. The pastors, I mean, Pendeta Advent Seventh Adventist preachers, pastors, seperti Stephen Tom. like Stephen Tom. Usianya sekarang 76 tahun. He's now 76 years old. Ini pengkhotbah Indonesia yang terkenal mendunia. He's a famous preacher here in Indonesia. Ada jurusan pendeta ingin seperti Stephen Tom. Is there any theologian students who wants to become like Stephen Boleh Tom? lambaikan tangan. You want to raise up your hand, Amin. please? Amin. Itu cita-cita. That's we call aim. Tetapi dikatakan tadi, kalau cita-cita hanya sekedar cita-cita, If your aim is only aim of your life, itu hanya seperti pemanah yang hanya memegang busurnya. it's just like a hunter just holding his archer Dan tidak menembakkan. and never shot the bow. Bekerja, fokus, dan fokus. If you work, you have to focus yourself, Sehingga kita bisa menjadi berkat seperti Kejadian pasal 12 ayat 2. so that we become a blessing, like what it says in Genesis 12 verse 2 and 3. Kemudian Tuhan berkata dalam buku Amanat Orang Muda halaman 128, kuasa Allah yang dipadukan dengan kuasa manusia
akan mendatangkan kemenangan-kemenangan yang gemilang bagi kita. Apakah kita tidak mau menghargainya? Semua kekayaan sorga telah dilimpahkan kepada kita melalui Yesus. Message to young people, page 106. The power of God combined with human effort has wrought out a glorious victories for us. Shall we not appreciate this? All the riches of heaven were given to us in Jesus. Semua orang-orang terkenal yang tadi, All of those famous people, bukanlah mustahil kita seperti mereka we can become like them di bidang kita masing-masing. in our own field Sebab ada kuasa Allah. because there is the power of God. Namun kuasa itu perlu dipadukan dengan kuasa kita. But that power should be combined with our own effort. Sebab Tuhan telah berjanji, Dia telah menganugerahkan kekayaan sorga kepada umat. Because God promised that He is putting all the wealth of heaven on you. Bahagian berikutnya, The next, Yeremia pasal 17 ayat 7 dan 8. Jeremiah 17 verse 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air, yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air, dan yang tidak mengalami datangnya panas terik, yang daunnya tetap hijau, yang tidak khawatir dalam tahun kering, dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. Jeremiah 17 verse 7 and 8. But I will bless the person who puts his trust in me. He is like a tree growing near a stream and sending out roots to the water. It is not afraid when hot weather comes, because its leaves stay green. It has no worries when there is no rain. It keeps on bearing fruit. Ayat yang sederhana dan biasa kita dengar, A very simple and maybe a verse that we often heard, tetapi sadar atau tidak, but consciously or not, kita sering mengandalkan kekuatan kita. we mostly depend on our own power. Kita sering menyombongkan kemampuan kita, We always proud of our own ability, sehingga kita nggak bisa menjadi berkat kepada orang lain. so that we become not a blessing to Ketika others. kita bisa seperti pohon yang ada di tepi air, If we can become a tree planted by the river, maka dikatakan kita akan tidak mengalami panas terik. it says that we are not afraid of hot weather. Kita akan berbuah We bear fruit, dan buahnya tidak berhenti, and we bear fruit without stopping. menjadi berkat. We become blessing. Bagian penutup, As a closing, tetapi engkau hai Israel hambaku yang telah kupilih, keturunan Abraham yang kukasihi, engkau telah kuambil dari ujung-ujung bumi dan yang telah kupanggil dari penjuru-penjuru. Aku berkata kepadamu, engkau hambaku, aku telah memilih engkau dan tidak menolak engkau. Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. as a closing, I would like to read from Isaiah 41 verse 8 to 10. But you, Israel, my servant, you are the people that I have chosen, the descendants of Abraham, my friend. I brought you from the ends of the earth. I called you from the farthest corners and said unto you, you are my servant. I did not reject you, but chose you. Do not be afraid. I am with you. I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you. Di akhir khotbah saya ingin bertanya, I would like to ask you a question. saudara ingat judul khotbah hari ini? You remember the topic of my sermon tonight? Kalau tidak ingat, keterlaluan. Okay, you must remember. Dikatakan kemenangan itu datang dari siapa? Dari Allah. It says that victory comes from God. Aku akan memberkati engkau. I will bless you. Jangan bimbang. Never sway the life. Aku akan meneguhkan engkau. I'm going to confirm you. Aku akan menolong engkau. I will help you. Dia akan memegang tangan kita, God is going to hold your hand, tangan kanan kita, our right hand, dan dia akan membawa kita kepada kemenangan. and He's going to bring us into victory. Tetapi apapun kemenangan saudara, But whatever victory that you will reach, apapun kesuksesan saudara, whatever success that's going to dalam happen pendidikan saudara, in your education,
physician, Apakah menjadi seorang dokter? when you become a doctor, Apakah seorang kaya? when you become a rich person, Apakah kita memiliki jabatan? whether we are going to have a good position, Atau harta apapun yang ada di dunia? whatever wealth the world is going to offer Tapi you. ingat, But remember, Allah ingin kita menjadi berkat. God wants us to become His blessing. Di kampus, In campus, saudara harus menjadi berkat. you should become a Di blessing. kelas, In your classroom, saudara harus menjadi berkat. you must become a Di blessing. kamar, saudara harus menjadi berkat. In your own room, you must become a blessing. Ketika saudara untuk menjadi pendeta nantinya, If you become a pastor later on, saudara harus menjadi berkat. you must become a blessing. Apapun itu, Whatever it is, sehingga Tuhan menjadi. God is going to. Itulah keinginan Allah kepada kita. That's what God wants in us. Kita berdoa. Shall we pray? Bapa yang di sorga, kami puji dan muliakan Engkau, sebab Engkau sungguh amat baik. Engkau telah memanggil kami menjadi umat pilihan-Mu. Engkau telah berjanji menjadikan kami menjadi bangsa yang besar. Dan bahkan Engkau berjanji akan memberkati kami, membuat kami termasyhur. Kami berkecukupan di dunia ini, tapi tujuan utama kami yang Engkau telah berikan buat kami akan menjadi berkat. Oleh sebab itu Tuhan, penuhilah kami dengan karunia-Mu, penuhilah kami dengan berkat-Mu, sehingga kami akan menjadi berkat kepada semua orang. Tuhan, kami ingin seperti Abraham menjadi berkat, dan kami ingin seperti Yesus Kristus menjadi berkat, sebab Yesus telah memenangkan kami. Hari ini Tuhan, kami berdoa kepada orang-orang muda kami. Kami ingin Tuhan, mereka menjadi orang-orang yang berhasil. Dan bahkan kami ingin Tuhan, mereka akan meninggikan Tuhan di dalam hidup mereka. Kami berdoa, berkati orang tua mereka, berkati mereka dalam menuntut ilmu, dan mereka boleh setia dalam Tuhan, menjaga kesucian mereka pada masa muda mereka. Kami berdoa juga Tuhan untuk para pimpinan di kampus ini, bersama dengan seluruh staf dosen. Biarlah juga Tuhan yang memberkati, sehingga semua kami akan menjadi berkat. Dan bahkan semua para orang tua, anggota jemaat tunai, kami boleh menjadi berkat. Sebab itulah keinginan Tuhan memilih kami menjadi putra dan putri. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan begitu baik. Kiranya kemenangan yang dari surga menjadi milik kami hari ini sampai selama-lamanya. Amin.